zoo ib tsoom phooj ywg uas hlub thiab tshua, kuv cov viv ncaus, kuv cov phooj ywg uas nyob qhov txhia chaw txhua leej txhua tus tib si uas Vajtswv tsaug uas kuv yog niam Nom Tooj Vaj nyob rau teb chaws Amelikas, nyob lub nroog Xeev Phos. Ua Vajtswv tsaug uas peb ntev ntev lawm tsis tau sib ntsib li yom. Kuv twb tseg tau ntev loo tsis tau rov qab los qhia Vajtswv txoj lus los yog tham txog Vajtswv txoj kev hlub hlo li lawm. Es kuv ua Vajtswv tsaug hais tias kuv muaj ib co viv ncaus nyob deb deb, nyob txhua txhua lub lav, nej kuj hu tuaj txhawb txhawb kuv zog thiab hais tias ua cas ntu no tsis pom kuv qhia Vajtswv txoj lus li lawm. Es nej kuj xav xav hnov thiab xav xav mloog thiab. Es kuv ua Vajtswv tsaug hais tias nej muaj ib co tseem xav mloog thiab. Es kuv ua Vajtswv tsaug qhov ntawd. Kuv yog ib tug neeg uas tsis txawj tsis ntse hlo li, yus laus lawm thiab. Tuaj txog teb chaws no ces yus tsuas yog ib tug niam uas ua laj ua kam ces nim no laus ces los zov me tub me nyuam lawm xwb, yus zov tej yus tej xeeb ntxwv xwb. Tsis yog ib tug neeg uas txawj ntse yuav kawm tiav ib yam dab tsi hlo li na. Es kuv qhia rau nej hais tias Vajtswv txoj kev hlub hlub yus npaum li cas ces yus tsuas hais li uas Vajtswv txoj kev hlub rau yus xwb, yus tsis yog ib tug uas yuav txawj txawj mus tshawb Vajtswv txoj lus los qhia, yus tsuas yog qhia li Vajtswv pub rau yus muaj, pub rau yus pom, pub rau yus txoj kev cia siab es yus ntseeg xwb. Es kuv yuav tsis muaj ib qho, nim no Vajtswv txoj lus nim yuav qhia tob tob npaum li cas tab sis kuv tsuas qhia txog lub neej uas niaj hnub no peb yog ib tug ntseeg Vajtswv lawm es peb yuav zoo li cas lawm xwb. Es hnub no kuv yuav qhia hais tias txoj kev txhaum uas muab zais cia lawm no yom, yus tej kev txhaum uas yus pheej muab zais cia lawm zoo li cas no. Yog li ntawd kuv ntseeg hais tias kuv cov viv ncaus, kuv cov phooj ywg, kuv cov niam tsev uas nej nyob txhua txhua qhov, nej tseem niaj hnub mloog thiab nej tseem hu tuaj txhawb kuv zog, kuv zoo siab ua nej tsaug na. Es Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua txhua tus. Kuv ntseeg hais tias peb cov laus lawm ces lub neej laus laus lawm, zoo li lub hnub uas twb yuav ploj yuav dua mus, es peb txoj kev ntseeg ces peb yuav tsum nrhiav tiag tiag, tsis txhob hais tias yus lam nrhiav thaum yus tseem ua neej nyob no xwb. Yus txawm ciaj thiab txawm tuag los yus yeej muaj ib qhov chaw cia siab rau Vajtswv lawm, es yus txoj kev ntseeg ces yus tso plhuav rau Vajtswv lawm xwb. Es yus tsis txhob muab yus txoj kev txhaum zais zais cia puag cia txog hnub yus mus tsam yus twb ho tsis dhau. Es qhov no kuv thiaj li tis lub npe hais tias txhob zais txoj kev txhaum cia. Es lub sij hawm no peb koom siab thov Vajtswv tso peb mam li pib Vajtswv txoj lus lawm yav tom ntej, seb Vajtswv yuav coj peb txoj hau kev zoo li cas yom. Vajtswv tus yog peb leej txiv nyob saum ceeb tsheej, peb qhuas thiab hwm koj lub npe uas muaj hwj chim loj kawg nkaus li. Koj yog tus Vajtswv uas kav saum ceeb tsheej mus ti nkaus hauv nruab tiv txwv, hauv ntiaj teb, koj yog tus tswv ntawm txhua tus tswv tib si uas koj tsaug. Es Vajtswv, lub sij hawm no me nyuam tseem tab tom yuav muab koj txoj lus los yog yuav muab tej lus tseeb los qhia rau sawv daws. Es Vajtswv, kuv yog ib tug neeg txhaum xwb, niaj hnub hais lus txhaum, niaj hnub ntsia qhov txhaum, niaj hnub xav qhov txhaum, ua lub neej tsis haum koj siab. Thov koj zam txim rau me nyuam, thov koj ntxuav me nyuam lub qhov ncauj, lub siab lub ntsws, lub cev kom huv. Es tej lus uas hnub no me nyuam hais kom haum li koj lub siab nyiam xwb, kom tsis txhob hais ib lo lus yuam kev rau tib neeg ntiaj teb, los yog cov tau hnov lawv xav yuam kev, lawv ntseeg yuam kev. Yog li lub sij hawm no, thaum peb yuav pib no muab tag nrho kuv tus kheej rau cov uas tab tom mloog no fij rau koj. Es peb taij thiab thov ntawm tus Tswv Yexus Khetos lub npe uas zoo kawg nkaus ua koj tsaug. Amees. Ib tsoom phooj ywg uas hlub thiab tshua, ua Vajtswv tsaug hais tias Vajtswv tseem pub tej huab tej cua, tej sij hawm peb thiaj tseem nyob Vajtswv lub ntuj, nyob Vajtswv daim av txog hnub no. Ua Vajtswv tsaug uas rov qab los ntsib nej hnub no na. Es kuv ntseeg hais tias yog koj nyob lub sij hawm no koj yuav nrog kuv tham li 30 nas this, es seb Vajtswv txoj lus yuav qhia li cas rau peb. Ua ntej tshaj plaws li peb yuav nyeem ib nqe Vajtswv txoj lus tso peb mam li mus pib os seb Vajtswv yuav qhia li cas rau peb yom. Nyob rau ntawm Nkauj Qhuas Vajtswv tshooj 51, nqe 1 txog 6 no nws hais tias, Vajtswv e, koj yog tus muaj nplooj siab hlub tsis tseg, thov koj hlub kuv lauj. Koj yog tus uas hlub heev kawg nkaus, thov koj tshem kuv tej kev txhaum tawm mus. Thov koj ntxuav kuv tej kev phem tag nrho mus, kom kuv muaj lub siab dawb paug, tsis tshuav ib qho txhaum li. Kuv lees kuv tej kev txhaum, kuv niaj hnub nco ntsoov hais tias kuv muaj txim. Kuv ua txhaum tawm tsam koj, tawm tsam koj tib leeg xwb, thiab ua tej uas koj suav hais tias yog kev phem. Qhov uas koj txiav txim rau kuv yeej yog kev yog cai lawm, koj yeej muaj cai txiav txim rau kuv tiag. Kuv muaj txim txij hnub yug kuv los, kuv yog neeg txhaum txij puag hauv nruab thiab los. Lub siab dawb siab zoo thiab tej lus tseeb yog yam uas haum koj siab. Thov koj qhia lub tswv yim rau kuv. Qhov no Vajtswv txoj lus no yeej hais li no yom, rau qhov yus yog neeg txhaum, yus yeej txhaum puag hauv nruab thiab los. Yus yeej ua tsis tau ib qho zoo hlo li, tsis hais tej lus yus hais los yeej yuam kev tag li. Yus xav xwb los yuam kev, yus ntsia xwb los yeej yuam kev. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, kuv thiaj xav hais tias peb lub neej tam sim no mas yus yeej ua tsis tau ib qho zoo li, kuv thiaj tis lub npe hais tias txhob zais kev txhaum cia. Kuv muaj ib qho no hais tias yam uas tsav koj lub neej tam sim no yog dab tsi yom? Peb ua neeg nyob no mas yeej muaj ib yam uas pheej niaj hnub tsav yus lub neej yom, yus niaj hnub ua neej no mas yus pheej muaj ib yam los tsav yus lub neej. Es thiaj hais tias yam dab tsi tsav koj lub neej tam sim no? Txhua tus neeg lub neej puav leej muaj ib yam los tsav no yom, ib yam los tsav. Lo lus tsav no mas hais tias yus yog tus tswj yom, yus yog tus tswj yus lub siab, tswj qhov uas yus niaj hnub ua ntawd. Yus pheej khoom hais tias kuv yuav tsum ua qhov no kiag, ua kiag qhov no no na yom, ces ib yam uas zoo li yus tsav tsheb na yom. Yog koj yog, yus yog ib tug tsav tsheb no ces yus tswj lub tsheb ntawd yom, yus xav kom lub tsheb lem mus qhov twg ces yus lem mus qhov ntawd. Es yus tsav mus qhov twg ces lub tsheb tsuas mus li yus tsav lub tsheb xwb, ces thiaj tias tus uas tswj lub neej tswj lub tsheb los yog tswj lub cuab lub yig. Yeej muaj ib yam dab tsi los tsav yus lub neej. Ces yog thaum koj tsav tsheb koj tswj los yog koj tsav ntawd yeej lub tsheb yeej mus li koj hais tiag tiag yom. Ntau zaus nyob li peb teb chaws no mas tej lub sij hawm los los snow nplua nplua na, no ces lub tsheb kuj tsis mus li yus tsav thiab, rau qhov tias thaum pleem lawm no ces koj tsav los nws tsis mus li yus tsav lawm, nws mus li nws lub siab nyiam lawm thiab. Tiam sis ntau zaus yeej yog mus li yus tsav, rau qhov tias yog tsis nplua ces yeej tsis npleem mus qhov twg ces yeej yog yus lem mus qhov twg ces yeej mus qhov ntawd. Es peb lub siab muab yus tsav, yus pheej muab yus khoo li ntawd thiab. Tsis tag li ntawd los hais tias yam dab tsi pheej tsav koj lub neej. Tej zaum tam sim no tej teeb meem tswj koj lub neej los yog tej sij hawm tab tom tswj koj lub neej na. Rau qhov hais tias niaj hnub no mas ntau zaus yus muaj ib qho teeb meem na, yus muaj ib qho teeb meem ces yus pheej muab qhov teeb meem ntawd los tsav yus lub neej, tswj yus lub neej lawm thiab. Ces yog li ntawd uas los yog lub sij hawm na yom, peb nyob teb chaws no mas khwv khwv ne yom, saib rawv lub sij hawm ua hauj lwm xwb ne, saib rawv lub moos los yog lub xuab moos los yog lub sij hawm ua hauj lwm xwb. Ces yog koj tsis paub koj lub sij hawm ces koj yeej muab noj tag siv tag tsis khoom muaj ib qho sij hawm nrog Vajtswv tham li na, kuv hais rau nej os. Koj xav hais tias ua lub sij hawm no mus hauj lwm mus txog tsev ib chim tej kuv ua hmo noj tag kuv yuav nrog Vajtswv tham. Ua hmo noj tag ua sab sab ces tos nco twb mus pw lawm, tag kis sawv tsees yuav nrog Vajtswv tham tso mam mus hauj lwm. Tos nco sab sab npaj npaj ces tos nco twb mus lawm xwb. Tos nco ua hauj lwm ib hnub sab sab tos nco hais tias twb noj mov twb los tsev twb rov los pib dua lub neej niaj hnub mus mus los los zoo li qub tag li, tsis muaj qho sij hawm nrog Vajtswv tham. Ces yus muab lub sij hawm tsav yus lub neej no tag mus li uas ua tsis tau ib qho haum Vajtswv siab yom. Li puag ta peb uas nyuam qhuav nyeem no thiaj tias yus yog tus neeg uas txhaum xwb, txhaum puag hauv nruab thiab los no yom, txhaum hauv nruab thiab los yus pheej muaj ib yam los tswj thiab tsav yus lub neej li no. Ib qho ces kuj yog hais tias tej zaum tej teeb meem yav tag los, tej yam uas koj ntshai lossis tej yam uas koj ntseeg tab tom tsav koj lub neej yom. Qhov hais tias tej yam yus ntshai tej yam yus ntseeg no na, rau qhov tias peb cov laus no mas yog cov hluas mas yuav tsis paub tej no lawm os. Tab sis peb cov laus li kuv no los yog li kuv niam lawv na, mas nws yeej tseem pheej ntseeg os yom, tseem pheej ntseeg. Pheej ntseeg, nws qhov no nws hais tias tej yam uas teeb meem yav tag los yog yam uas tias koj ntshai paum lossis yam uas koj ntseeg na, pheej tab tom tsav koj lub neej no ces yog hais tias yav tag lawm mas pheej ntseeg hais tias ub mus saib yaig mas lawv hais li no li no no ces ntseeg lawm yom. Hais tias ub koj lub neej mas yuav tsis zoo na, yuav zoo li no li no no ces koj ntseeg li no lawm ces no Yus pheej ntseeg li ntawd ces yus pheej muaj qhov niag kev cia siab thiab qhov niag ntseeg ntawd nyob hauv yus lub siab na. Ces ib yam li hais tias tej yam uas yus ntshai lossis tej yam uas yus ntseeg tsav yus lub neej no ces txawm yog nim no peb twb ntseeg Vajtswv li no los ib co laus raws li kuv pom ib co laus li kuv niam lawv no mas yom, cov laus li kuv niam lawv cov laus tshaj peb no cov no ces txawm yog yus twb ntseeg Vajtswv npaum cas los yog thaum yus ib nyuag muaj mob los yog yus ib nyuag ntsib teeb meem ces luag pheej hais tias, o, yog koj mus saib tes los saib yaig mas tej zaum yuav pom no na. Ces lawv txawm muaj ib lub siab xav tias, o, yog li ces kuv sim mus saib seb, tej zaum rau qhov yeej tseem muaj qhov ntseeg li ntawd ne yom. Kuv sim mus ib nyuag saib, kuv nyiag saib xwb mas yeej tsis muaj leej twg pom li. Qhov kuv hais tias yus pheej zam yus tej kev txhaum mas yog li ntawd. Yus xav tias Vajtswv tsis pom ces yus mus nyiag mus saib me me es seb lawv hais cas ne, kuv qhov mob no puas zoo ne los yog kuv qhov teeb meem uas kuv tab tom raug no puas yuav dhau mus li cas ne no na yom. Ces yus xav li ntawd na, ces yus twb zam yus tej kev txhaum los yus xav tias ntshe ua li ntawd Vajtswv tsis paub no na. Tiam sis Vajtswv paub, Vajtswv ntsia ntsoov, Vajtswv nyob hauv yus lub siab, Vajtswv yeej zoo li lub teeb uas tsom rawv yus na yom. Ces yog li ntawd tam sim no kuv thiaj nug koj hais tias koj ne, koj sim nug koj lub siab seb koj dab tsi tab tom tsav koj lub neej. Koj puas tseem muaj ib lub siab xav hais tias yog thaum twg yog koj raug ib qhov teeb meem loj loj paum los yog koj muaj mob kiag es koj thov Vajtswv npaum cas los tsis zoo li na, es ib tug neeg cia li hais tias koj mus nyiag ua ib thaj neeb los yog koj cia li mus nyiag mus saib yaig, tej zaum lawv yuav kho tau koj qhov tus mob los yog lawv yuav pom koj lub neej. Ces koj puas lub siab xav twj ywm tias, u, ntshe kuv yuav ua li ntawd na. Yog koj tseem xav li ntawd ces txhais tau tias koj tseem zam koj tej kev txhaum cia. Peb yog tus ntseeg lawm ces kuv hais tias txawm ciaj thiab tuag los cia tso rau Vajtswv lawm xwb. Tsis txhob xav ib lub niag siab zoo li ntawd hlo li na. Tsis txhob xav ib qho zoo li ntawd hlo li. Ces ib qho ces yog qhov hais tias, kuv hais tias, xws li tej nuj nqes thiab tej kev xav, tej ntawd muaj peev xwm yuav ua rau qhov tsav koj lub neej yom. Peb nyob teb chaws no mas muaj nuj nqes ntau, muaj nuj nqes ntau heev ces koj muaj nqes vaj nqes tsev, nqes hav fab nqes nkev tej los nuj nqes ntau ntau ib puas tsav yam yus lub neej no mas yom. Yus luab nuj lub nqes, luab vaj tse nyob, luab lus fais tsav, txhua txhua yam puav leej yog nuj nqes. Ces ntau tus ces tej no los tsav nws lub neej lawm thiab. Hais tias, kuv nuj nqes ntau dhau lawm ces kuv yuav khwv tiag tiag es kom txaus kuv lub neej xwb, txaus kuv tej nuj nqes xwb. Tej tus ces tsis mus pe hawm Vajtswv hlo li lawm. Ces yus nug tias ua cas koj tsis tuaj li lawm? Twb yog vim nuj nqes ntau dhau lawm es tseem pheej mus khwv lawm, tseem ua ob txog hauj lwm peb txog hauj lwm li lawm, ib txog nruab hnub ib txog hmo ntuj li lawm. Txawm li ntawd los twb tsis txaus them tej nuj nqes. Es kuv yuav khwv tiag tiag li no kom mus them kuv tej nuj nqes kom tag, tso kuv mam tuaj. Tej tus kuj hais li no thiab yom. Ces qhov no kuv thiaj hais tias tej zaum tej nuj nqes thiab tej uas, nim no tej ntawd puav leej muaj peev xwm tsav tau koj lub neej lawm thiab. Tej ntawd yuam khoo koj ua koj lub neej ua tej ntawd qhev lawm na yom. Rau qhov hais tias ntau zaus yus twb ua lub neej tsis haum Vajtswv siab ces cov teeb meem no twb los sib laub sib lug lawm los yus pheej hais tias thiab yus pheej mus lob yus na. Tsis yog li cas tab sis yus pheej mus lob yus na. Yus lob nuj nqes no ntau heev ces lub tsheb los yus xav yuav lub zoo tshaj plaws li, tsev los yus xav yuav lub zoo tshaj plaws, txhua txhua yam ces yus xav kom yus yog tus haib tshaj no ces thaum ntawd cov nuj nqes ntau dhau ces yus ua hauj lwm ob txog peb txog los twb tsis txaus tej nuj nqes ces qhov no thiaj hais tias yus yuav hais tias, o, nuj nqes ntau dhau lawm kuv thiaj li tsis khoom ib qho sij hawm mus pe hawm Vajtswv li lawm, los yog yuav mus koom nrog cov ntseeg mas kuv tsis muaj ib qho sij hawm li lawm. Ces yus muab lub sij hawm thiab yus tej nuj nqes ntawd los tav yus txoj hau kev, tsav yus txoj kev no uas yus ntseeg ntawd thiab. Mas yog li ntawd, peb ua neeg nyob yeej muaj ib yam los tsav hauv yus lub neej. Es kuv thiaj hais tias niaj hnub no peb niaj hnub zais peb tej kev txhaum cia hauv peb lub siab. Ces muaj ib qho no thiaj hais tias siv tej kev tu siab ua rau tej kev txhaum uas yav dhau los na yom. Ib yam tias yus muaj kev tu siab lauj, los yog yus tau ua ib qho txhaum yav tag los lawm na, ces yus pheej txaj muag na yom, pheej txaj muag. Hais ncaj ncaj hais tias tej zaum yus ua ib yam kev txaj muag no mas yom, kev tub sab los yog kev uas deev hluas nkauj hluas nraug los los yog tej kev uas luag hais tias kev txaj muag no mas yom, peb hais li ntawd ces peb cov laus yeej paub yom. Peb cov laus yeej paub tias yog kev yam uas txaj txaj muag ces yog yam dab tsi. Tej zaum yus cia li mus caum hluas nraug lauj, deev hluas nraug lauj, yus mus ua tub sab lauj, los yog ua tej yam uas yus xav tias ub txaj muag dhau lawm, ces yus cia li muab tej kev no los tav yus txoj kev ntseeg lawm thiab. Ces yus cia li nkaum li nkaum lawm xwb, yus tsis kam tawm li lawm. Ces yus yuav ua ib tug neeg uas poob ntsej muag mus li lawm, yus tsis kam lees yus lub txim rau Vajtswv hais tias yus lees hlo yus tej kev txhaum ces yus yuav dim, tiam sis yus tsis kam lees li, yus muab zais cia lawm. Ces yus pheej yuav ua ib tug neeg uas zoo li no mus li ces yus cia li poob npam li luag hais mas yom. Thiab yus tu siab, ib qho kuv hais tias yus muab yus tej kev tu siab, tej kev txhaum uas yav dhau los yus ua yus txaj muag na, yus cia li muab los xav rau hauv yus lub hlwb tag hnub tag hmo. Tej zaum kuj yog tsis yog kev txhaum li kuv hais ntawd, tiam sis ho yog muaj ib tug neeg uas ua rau yus tu siab no mas yom. Tej zaum yus mus mus ces muaj ib tug neeg cia li hais ib lo lus uas hais tias yus hais tias saib tsis taus yus, ntxub yus, thuam yus. Tej zaum kuj tsis yog lawv xav li ntawd tab sis yus yog tus xav li ntawd, yus yog tus txhais li ntawd. Ces yus cia li muab qhov no los tu siab tav kiag yus lub neej lawm. Ces yus cia li ntxub ib tug neeg los yog yus tu siab rau ib tug neeg xwb ces yus cia li nkaum kiag qhov ntawd mus li lawm. Ces yus cia li tsis tawm li lawm thiab, yus cia li yuav nkaum li no mus li lawm. Es qhov no yog qhov yuav tsav yus lub neej thiab. Ho ib qho ces kuj yog kev txaj muag li puag ta kuv hais ntawd. Ces ho ua tej yam txaj txaj muag lawm ces yus xav tias kuv tawm los kuv txaj txaj muag li rau qhov kuv twb ua qhov niag no lawm, ces ntshe kuv yuav tsis tawm li lauj, es kuv yuav nkaum li no xwb lauj no na. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg uas yog kuv cov niam tsev los yog kuv cov phooj ywg, kuv cov viv ncaus nyob thoob plaws lub ntiaj teb no, kuv qhia rau koj thiab kuv hais tias peb yog neeg nyob ntiaj teb no peb txhua txhua tus yeej muaj kev tu siab. Peb yeej yog neeg peb yeej tseem txawj tu siab os. Kuv tsis tau hais tias kuv tsis txawj tu siab, kuv yeej txawj txawj tu siab thiab. Yus yeej muaj kev tu siab, yus muaj kev chim, yus muaj kev ntxub, yus tseem muaj kev tsis zam txim tej no tib si thiab. Tab sis vim hnub no peb twb yog ib tug Vajtswv ib tug me nyuam ne, es yog li ntawd Vajtswv thiaj hais tias tej no peb yuav tau muab tso tseg. Yog tias peb muab lees lawm na Vajtswv yeej zam tag nrho na yom. Txawm yog koj yog ib tug neeg uas ua txhaum loj npaum cas, koj ho tu siab npaum li cas los koj twb tsis tu siab rau Vajtswv ne. Yog ib tug neeg txawm hais tau ib lo lus hais tias koj hais tias ub, tus no nws hais lus saib tsis taus kuv li lawm es kuv ntxub nws heev kuv tsis xav pom nws li lawm na, no los yus twb tsis ntxub Vajtswv ne. Es yog li ntawd koj yuav cia li nkaum li koj mus txog hnub twg? Koj yuav tu siab mus txog hnub twg? Los yog koj yuav cia koj txoj kev tu siab ntawd tsav koj lub neej mus txog hnub twg? Los yog koj ua ib yam hais tias ua txaj muag dhau lawm qhov no ces lawv tib neeg hais zoo nreb lawm kuv ua qhov no mas txaj muag dhau lawm, ntshe kuv yuav nkaum li no mus kuv tsis pub leej twg pom kuv ntxiv lawm thiab no los kuj tsis yog thiab. Peb yog neeg nyob ntiaj teb no peb txhua txhua tus nyias yeej muaj nyias ib qho kev txhaum na. Kuv hais rau nej hais tias txawm yog kuv los kuv yeej yog ib tug neeg txhaum. Ntau zaus yus yeej hais lus txhaum, yus ntsia txhaum, xav txhaum, ib puas tsav yam uas yus ua hauv yus lub neej yeej txhaum tag nrho li. Tiam sis vim Vajtswv txoj kev hlub nkaus xwb, Vajtswv twb hais, Tswv Yexus yeej hais tias yog yus paub yus tej kev txhaum Vajtswv yeej zam txim rau yus na yom. Yog li ntawd peb nyeem ib nqe ntxiv thiab es seb Vajtswv txoj lus no hais li cas. Nyob rau ntawm Nkauj Qhua Vajtswv tshooj 32 nqe 3 txog 5 no, 32, 3 txog 5 no nws hais tias, thaum kuv tsis lees kuv tej kev txhaum kuv txawm qaug zog zis, rau qhov kuv quaj tas hnub. Tus Tswv e, koj rau txim rau kuv tas hnub tas hmo. Kuv lub zog qaug lawm zuj zus, yam nkaus li tej dej uas av qhuav nqus thaum lub caij ntuj qhua. Thaum kuv lees kuv tej kev txhaum rau koj, kuv tsis zam ib qho cia. Kuv lees ib puas tsav yam huv tib si rau koj, thaum ntawd koj zam kuv tej kev txhaum tag nrho. Twb hais li no ne yom. Nws yeej hais tseeb tseeb yom, nws hais tias yog yus tsis lees yus tej kev txhaum es yus pheej muab zais cia na, pheej muab zais cia ib yam li tias yus ua tej qhov uas nim no kev ua li kuv hais ntawd na, txaj muag los yog tej zaum yus tu tu siab rau ib tug neeg na, tus ntawd twb tsis paub dab tsi li na, Tej zaum nws hais tas rau yus nws twb tsis nco qab hais tias nws hais tsi li lawm na. Nws yeej nyob nws tsis nyuaj siab li os, tiam sis yus mas yus tu siab mas yus cia li ntxub tus neeg ntawd, yus tsis xav pom tus neeg ntawd, twb tsis yog tus neeg ntawd xwb, yus cia li ntxub txhua leej txhua tus, ua cov phooj ywg los yog leej twg nyob ze tus neeg ntawd xwb ces yus twb cia li ntxub tus neeg ntawd tas, cov neeg ntawd thiab na. Tsis yog ntxub tus ntawd xwb os, yus ntxub tag nrho cov neeg uas nyob ze tus neeg ntawd thiab os. Ces qhov no yog ib qho kev txhaum loj kawg nkaus li na, ib qho kev txhaum loj kawg nkaus li hais tias yus ntxub tus neeg uas hais lus phem rau yus ntawd xwb, tiam sis yus ntxub tag nrho cov neeg txheeb ze tus ntawd nyob ncig tus neeg ntawd. Ces yus tsis xav pom lawv, tsis xav ntsia lawv, yus nkaum li lawm ces yus yog ib lub mob loj kawg nkaus rau yus li lawm os. Ces qhov no yus yuav tau Vajtswv txoj lus no hais tias, yog thaum koj muaj ib qho zoo li no lawm no ces koj yuav tau los qhia rau Vajtswv. Qhia rau Vajtswv hais tias, Vajtswv, ua cas tus neeg no yuav hais li no rau kuv ne? Kuv yuav ntxub nws tag npaum li lawm. Tsis yog kuv ntxub nws xwb, tiam sis kuv tseem ntxub tag nrho nws tsev neeg los yog nws cov txheeb ze los yog nws cov uas nyob ze ntawm nws tag nrho thiab. Yog li ntawd, yog thaum koj los hais qhia rau Vajtswv tag, koj tsum lees txim hais tias cas koj lub siab yuav phem ua luaj li. Es koj yuav tsum qhia li ntawd rau Vajtswv tag es koj lees txim rau Vajtswv na, ces thaum ntawd koj lub siab thiaj yuav kaj no na. Ho yog yus pheej npog cia no ces yus lub siab pheej tsis kaj li no. Nws thiaj hais tias, thaum kuv tsis lees kuv tej kev txhaum, kuv pheej tuav rawv kuv lub txim mas zoo li kuv nyob qaug zog zis no yom. Tiam sis thaum kuv lees tag nrho kuv tej kev txhaum qhia rau Vajtswv lawm, es Vajtswv muab tshem tag nrho mus, es kuv nyob kaj siab lug no yom. Nws yeej qhia li ntawd. Yog li ntawd peb uas peb yog neeg ces ua li kuv hais puag ta, peb yeej muaj kev, tseem muaj kev tu siab, kev ntxub, kev chim. Tab sis tsis txhob cia ib yam dab tsi los tsav koj lub neej es koj cia li ua cia yam ntawd tsav koj mus li os. Es koj cia li yuav tawm tsis tau los nrog sawv daws li lawm. Yog koj li no ces txhais tau hais tias qhov ntawd yog qhov tsav koj lub neej lawm na. Tsav koj lub neej lawm. Peb ua neeg nyob ces nyias yeej muaj nyias ib yam dab tsi los tsav nyias lub neej na yom. Kev tu siab, kev ntxub, los yog kev txaj muag, puav leej yog kev txhaum tag nrho. Es peb nyeem ib nqe ntxiv thiab yom, peb nyeem ib nqe ntxiv thiab es peb ho muab Vajtswv txoj lus los txhawb peb hais tias peb yuav ua li cas tiag. Peb nyeem ib nqe ntxiv nyob ntawm 1 Yauhas tshooj 1 nqe 9 no, nws hais tias, 1 Yauhas tshooj 1 nqe 9. 1 Yauhas tshooj 1 nqe 9 ces nws hais tias, 1 Yauhas tshooj 1 nqe 9. Tiam sis Vajtswv yog tus ncaj ncees, peb thiaj cia siab hais tias, yog peb lees rau Vajtswv hais tias peb ua txhaum, Vajtswv yuav zam peb lub txim, thiab nws yuav ntxuav peb tej kev txhaum huv tib si mus no yom. Nws yeej hais tseeb tseeb li ntawd yom. Vajtswv yog tus ncaj ncees. Yog peb lees hais tias peb muaj txim, peb yog neeg txhaum lawm, Vajtswv yuav ntxuav peb tej kev txhaum huv tib si mus no na. Ces ntau zaus yus pheej hais tias lawv mas phem phem heev li os, lawv mas kuv ntxub lawv heev li, lawv yeej ua li no li no rau kuv, kuv ntxub no xwb na yom. Yus mas yus pheej muab lub txim rau lawv xwb tab sis yus twb tsis paub yus li ne yom. Yus twb tsis paub yus li, yus twb tsis hais rau Vajtswv tias Vajtswv, ntau zaus twb yog tim kuv thiab, twb yog tim kuv es kuv thiaj li kuv hais li no li no, kuv ua li no li no es thiaj txhaum lawv lawm no na, es lawv thiaj cem tuaj na no. Tiam sis yus tsis hais li ntawd li os, yus pheej tias lawv phem li lawv phem xwb, yus yog tus zoo xwb. Ces yus pheej muab qhov uas yus zoo no los tsav yus lub neej li lauj, yus xav tias kuv yog tus zoo heev lawm, cas lawv yuav phem ua luaj li. Ces rau qhov txoj kev txhaum no mas nws ntau yam os yom, nws ntau yam li puag ta kuv hais ntawd. Muaj peb ua neeg nyob mas txhua tus neeg yeej muaj ib yam los tsav yus lub neej na. Txhua tus neeg yeej muaj ib yam los tsav yus lub neej. Tej zaum lub siab ntev ntev los tsav yus lub neej, tej zaum lub siab luv luv los tsav yus lub neej los muaj thiab os. Rau qhov hais tias lub siab ntev ntev ua dab tsi los ua tsis tiav li los yog qhov ntawd yog qhov tsav koj lub neej thiab na. Ho tej zaum mas lub siab ho luv luv heev li, pab tsis tau dab tsi li, ua dab tsi mas npau taws li npau taws xwb los qhov ntawd yog qhov tsav koj lub neej thiab no na. Ces peb nyias muaj nyias ib tug niag cwj pwm os, nyias muaj nyias ib tug niag los tsav nyias lub neej os no na. Ces thiaj hais tias Vajtswv yog tus ncaj ncees, yog peb lees hlo rau Vajtswv hais tias Vajtswv, kuv yeej muaj txim tiag tiag lauj, cas kuv tseem pheej muaj qhov niag uas zoo li no nyob hauv kuv lub neej no los yus tau muab qhia kiag rau Vajtswv es Vajtswv yuav zam tag nrho yus tej kev txhaum tib si mus no na yom. Ces peb ho nyeem ib qho ntxiv thiab nyob rau ntawm Hinplus tshooj 4 nqe 12 txog 13 ntawd. Hais tias Hinplus tshooj 4 nqe 12 txog 13 na. Vajtswv txoj lus muaj sia zees nyob thiab muaj hwj chim. Txoj lus ntawd ntse dua rab ntaj ob sab ntse nkaug mus txog nruab plab nruab plawv, nruab nqaij nruab txha. Txoj lus ntawd paub tej uas neeg xav thiab neeg lub siab. Tsis muaj ib yam dab tsi twg uas neeg zais tau tsis pub Vajtswv pom. Ib puas tsav yam uas Vajtswv tsim los lawm, Vajtswv yeej pom txhua yam huv tib si, thiab peb txhua tus nyias yuav tsum piav nyias lub neej qhia rau Vajtswv. Qhov no yog qhov txaus ntshai kawg yom, nej xav li cas? Kuv nyeem qhov no mas txaus ntshai kawg, kuv yeej ntshai kawg rau qhov tias kuv yog ib tug neeg txhaum thiab yom. Kuv li kuv hais ntawd, kuv yeej yog ib tug neeg txhaum thiab. Ces ntau zaus yus xav txog yus, yus pheej muab yus txoj kev txhaum zais cia na, pheej muab txoj kev txhaum zais cia. Nws hais tias Vajtswv txoj lus no mas muaj sia zees nyob yom, nkaug mus txog nruab plab nruab plawv nruab nqaij nruab txha. Rau qhov hais tias tau hais li ntawd yog vim li cas? Yog neeg hais xwb mas yeej nyob nraum yus daim tawv xwb yom, chob yus daim tawv xwb, tiam sis yog thaum Vajtswv txoj lus tuaj no ces nws yeej nkaug kiag txog ntua yus lub plab lub plawv lub tej nqaij tej txha tib si. Ces thiaj hais tias yog thaum Vajtswv tus ntsuj plig hlawv yus ces hlawv, yuav tsum hlawv ti nkaus nruab plab nruab plawv, rau qhov lub siab phem tshaj plaws yog nyob hauv lub plawv tuaj ne yom. Ces yog li ntawd thiaj hais tias tsis muaj ib yam dab tsi uas Vajtswv tsim los lawm es Vajtswv yuav tsis pom no yom. Peb zais zoo npaum cas los Vajtswv yeej yuav pom, rau qhov Vajtswv tus ntsuj plig yog tus uas nkaug tag nrho peb lub plab lub plawv nruab nqaij nruab txha, Vajtswv pom tshaj plaws peb na yom. Vajtswv txoj lus mas zoo li rab riam ob sab ntse no na yom, peb nyuam qhuav nyeem na yom, nyob ntawm Henplais tshooj 4:12 no na. Vajtswv txoj lus muaj sia zees nyob es yog rab riam ob sab ntse nkaug mus txog nruab plab nruab plawv nruab nqaij nruab txha. Txhais tau tias Vajtswv txoj lus no ces chob ti nkaus peb lub siab lub ntsws lub plab lub plawv, nws saib peb ces zoo li peb saib hauv daim tsom iav pom thoob plaws xwb ne yom. Ces yog li ntawd txawm yog peb zais ib yam dab tsi los ntawm nqe 13 thiaj hais tias tsis muaj ib yam dab tsi uas Vajtswv tsis pom na. Txhua txhua yam uas Vajtswv tsim los lawm Vajtswv pom huv tib si, thiab peb txhua tus yuav tsum piav peb lub neej rau Vajtswv na. Qhov no nqe yog nqe uas kuv hais tias tej kev txhaum uas yus niaj hnub zais cia na yom, peb muab peb tej kev txhaum uas niaj hnub npog cia lawm na. Kev tu tu siab los yeej yog kev txhaum os, rau qhov yus tu siab dhau lawm ces yus cia li muab qhov ntawd los tav kiag yus lub neej li lawm, yus tsis xav pom leej twg lawm. Ho yus txaj txaj muag yus rau yus tej kev txhaum los yus yeej yog qhov ntawd yog qhov uas tav yus lub neej lawm, ib yam uas ua li kuv hais tsav yus lub neej lawm thiab. Ho tej yam uas yus muab npog cia yus tsis pub Vajtswv pom li los Vajtswv yeej pom tshaj plaws. Vajtswv rab riam ob sab ntse yeej nkaug tag nrho ti nkaus yus lub plab lub plawv, nruab nqaij nruab txha, Vajtswv pom yus lub cev ces nws tsuas zoo li lam thab thab rau yus, Vajtswv xwb na yom. Ces yog li ntawd yog yus pheej muab kev txhaum zais cia na, qhov no kuv piav kuv lub neej kiag os, kuv tsis yog piav leej twg lub neej tab sis mas kuv piav hais tias kuv tus txiv no mas wb sib yuav no mas yog nws muaj ib tug poj niam twb tuag lawm nws mam yuav kuv. Ces thaum nws yuav tau kuv, kuv kuj yog ib tug me nyuam ntxhais thiab xwb, thaum nws yuav tau kuv ces poj niam tuag lawm mam yuav kuv ces nws muaj ob lub txiaj kis laus, kuv nco qab zoo li yog ob lub xwb. Ces nws qhia kuv hais tias xyov yog ib lub los ob lub, kuv ntev ntev heev kuv tsis nco qab lawm, tiam sis kuv yeej nco tias yog ib los ob lub ntawd. Tom qab nws mam yuav ob lub ntxiv, yog wb thiaj muaj plaub lub xwb, wb lub neej yeej tsis muaj ntau, yeej tsis yuav ntau, yeej tsis muaj ntau li. Ces nws qhia kuv hais tias xyov yog ib lub los ob lub rau qhov ntev ntev lawm, ces nws hais tias lub txiaj kis laus los yog ob lub txiaj kis laus ntawd mas yog thaum nws twb yeej yuav tau nws tus poj niam ntawd lawm, tab sis mas twb muaj ib tug me nyuam ces lawv ho xa nws mus ua thab ham deb deb na, rau nyob li cov neeg uas nyob peb teb chaws mas lawv yeej paub. nyob rau puag pem Npuas Loos no yom. Npuas Loos no ces yeej mus deb poj niam no mas, piv xam tias mus deb deb poj niam lawm mus ua thab ham li 6 lub hlis ib xyoos mam los tsev na. Ces nws mus ces nws txawm mus tham tau ib niag pog laus, ib niag pog laus nyob ntawm lub zos uas nws mus ua thab ham ntawd, mus nyob ntawd ces niag pog laus ntawd ua ib lub nyuag tab laj ces nws niaj hnub mus nrog niag pog laus nyob. Ces pog laus txawm hlub hlub nws no mas, nws hlub hlub nws ces nws txawm nrog niag pog laus ntawd ua ke tau ib ntus uas thaum nws mus nyob lub zos ntawd ua thab ham ces nws pheej mus tham tham niag pog laus ntawd ces thaum nws yuav rov qab los mus tsev ces nws tus pog laus ntawd txawm muab tau ib los ob lub txiaj kis laus ntawd rau nws na, hais tias koj yuav rov qab mus tsev ces kuv nco nco koj, kuv tsis muab dab tsi rau koj ces kuv muab kuv lub nyiaj no rau koj nqa mus tau saib no na yom. Ces nws thiaj nqa lub nyiaj ntawd los no na. Ces txij thaum nws poj niam tuag lawm, ces nws ho yuav tau kuv ces nws qhia kuv hais tias ib lub los yog kuv tsis nco qab li, kuv hais ntawd ib los yog ob lub ntawd ntag, yog lub txiaj kis laus uas tus pog laus ntawd muab rau nws thiab no, nws yeej qhia kuv li ntawd thiab. Ces kuv kuj tsis xav dab tsi li, kuv kuj khaws cia xwb, tab sis mas tom qab no ces wb ho mus yuav tau xyov yog ib los ob lub ntxiv ces wb lub neej yeej muaj plaub lub xwb, yeej tsis muaj ntau rau qhov yeej tsis yus, yus yeej tsis nyiam tej ntawd, yus yeej tsuas lam yuav ua li peb Hmoob hais os. Cov laus no mas tej zaum mob me nyuam kub taub hau tej ces pheej muab kav taub hau ne yom, ces pheej lam khaws cia ntawd xwb. Ces khaws cia tau 40 tawm xyoo no na, kuv hais rau nej na, khaws tau 40 tawm xyoo no, yus txoj kev txhaum yus muab zais cia yus tsis paub dab tsi li na yom. Yus pheej xav tias tej ntawd tsis muab qab hau no na. Ces nyuam qhuav tsis ntev no xwb ces kuv yeej tsis xav dab tsi li los kuv hais tias kuv yeej tsis nco qab tias yeej tsis xav txog dab tsi kiag, tiam sis ua cas tsis ntev no xwb ces muaj ib hnub niag ces kuv txawm cia li nyob nyob zoo li kuv cia li pw pw na, pw pw ces cas tos nco ces cia li qhov ntawd cia li teg rov qab los rau kuv lub siab na. Cia li teg rov qab los rau kuv lub siab tias lub txiaj kis laus uas nws tus hluas nkauj muab ntawd rau nws ntawd na tseem yog kev txhaum no lawm. Ces kuv cia li xyov, kuv nco qab tias kuv pw pw ntawm xa loos sofa los xyov tom txaj nco qab zoo tab sis ces kuv cia li sawv tsees mus rau qhov tias qhov nyiag nyiag ntawd mas wb yeej ntim li lub me nyuam hnab me me li no ces tso tom lub niag tub es pheej muab nyob nyob pheej muab los kav me nyuam xwb yeej tsis khaws cia zoo thiab. Ces txawm cia li muab, kuv cia li tiaj li mus khaws kiag zuag zog tau cov nyuag nyiaj txiaj kis laus ntawd ces nqa mus cuam kiag rau ntawm khib nyiab ces muab pov kiag hauv hnab khib nyiab lawm os. Ces twb tau ib vas thiv ces kuv mam li qhia kuv tus txiv tus thaub hais tias cov niag nyiaj, wb plaub lub niag txiaj kis laus, kuv tsis nco qab tias xyov puag thaum ub koj hais tias koj tus hluas nkauj muab rau koj xyov yog ib lub los ob lub tab sis mas kuv tsis paub hais tias yog lub twg lawm ces kuv muab pov tseg tag lawm. Ces nws tias ua, ces koj vwm ua luaj, koj vwm ua luaj yog ua cas koj ho lam ua li koj na, hnub no koj lam ua li dab tsi li koj na? Koj muab pov twg lawm? Kuv tias pov, twb pov tau ib vas thiv no lawv twb thauj khib nyiab tag lawm no ces nws cem kuv, nws tias cas kuv vwm luaj kuv lam ua tej qhov txawv luaj li. Twb tau 40 xyoo na, leej twg nim tseem xav txog tej ntawd, cas koj ho mus xav dab tsi, koj ho ua dab tsi li, koj yuav mus txawv tag npaum ko li. Ces nws cem kuv, kuv tias yog mas kuv yeej txawv txawv tiag mas rau qhov tias hnub no Vajtswv qhia kuv tias tej ntawd yog kev txhaum no ne, ces kuv thiaj muab pov tseg lawm. Ces kuv muab pov tseg li ntawd ces tsum lawm xwb os. Ces nws yws yws kuv li ntawd ces cia li tsum ntawd thiab xwb. Ces qhov no kuv qhia hais tias yog kev txhaum 40 tawm xyoo los es yus muab zais cia na yom. Rau qhov vim hais tias ib lub txiaj kis laus ntawd yog nws tus hluas nkauj muab rau nws na yom, ces tseem khaws cia txog tav no ces kuj yog kev txhaum, yog puas yog? Tseem yog kev txhaum. Thaum uas yus tsis paub Vajtswv mas yus yeej tsis xav dab tsi li thiab os. Txawm yog nim no twb paub Vajtswv los yus yeej tsis xav, yus twb tsis nco qab txog li lawm, tiam sis ua cas nyob nyob es cia li teg hauv yus lub siab na, cia li rov qab los nco kiag txog ko na. Es twb tsis, nws mas ntshe nws yeej tsis nco qab li nws hais thiab, nws tias nws twb tsis nco qab li lawm cas kuv ho mus nco na yom. Kuv los kuv yeej tsis cia li tsis nco qab txog thiab os, tiam sis cas hnub ntawd tos nco xwb tom qhov ntawd cia li teg los khuam kiag kuv lub siab na, hais tias lub txiaj kis laus nws tus hluas nkauj muab rau nws na, ces kuv thiaj li mus muab pov tseg na. Ces qhov ntawd yog nws tias kuv vwm lawm los cas kuv ua tej qhov txawv luaj no, tab sis kuv tias ua tsis yog kuv vwm os, Vajtswv hais rau kuv hais tias qhov ntawd yog kev txhaum na, ces kuv thiaj muab pov tseg los. Es yog li ntawd uas kuv qhia nej hais tias kuv hnub no kuv thiaj hais tias txoj kev txhaum uas muab zais cia tsis pub leej twg paub na, los Vajtswv yuav tshawb kom tau rau qhov ib yam peb nyuam qhuav nyeem ntawm Henplais tshooj 4, 12, 13 no na yom, thiaj hais tias tsis muaj ib yam dab tsi uas yus muab zais es Vajtswv tsis pom na, Vajtswv yeej pom tag nrho. Yog thaum yus thov Vajtswv tias Vajtswv, yog kuv tseem tshuav ib qho kev txhaum nyob qhov twg na, kuv tsis nco qab li lawm los thov koj qhia kuv no ces yeej qhia li kuv hais no, Yeej qhia kuv twb tsis nco qab li tiam sis tos nco Vajtswv ces qhia tiag. Vajtswv ces tias, Koj lub txiaj kis laus uas koj tus txiv tus hluas nkauj muab na no na. Cia li hais ntawd yus lub siab tuaj na. Ces tos nco kuv twb mus muab tshawb kiag mus nqa pov tseg xwb na. Es yog li no, niaj hnub no kuv ntseeg hais tias peb txhua txhua tus yeej muaj ib qho kev txhaum uas yus tsis qhia leej twg yom, yeej tsis pub leej twg paub li, yus tseem pheej xav, yus tseem pheej nco txog no na. Ces yog hais tias koj tseem tshuav ib qho li no, ces hnub no koj cia li muab pov tseg kiag li kuv pov tseg ntawd yog qhov khoom na. Ho yog hais tias khuam koj lub siab xwb los koj cia li lees hais tias, Vajtswv, qhov txhaum no kuv tau ntxub tus neeg no heev li lawm, kuv zam tsis tau txim rau nws li lawm, los koj cia li los lees txim zam txim rau tus neeg ntawd. Los yog koj ho ua ib qho kev txaj muag dhau hwv lawm, koj tsis xav qhia leej twg los, los txhos caug hais rau Vajtswv es txhob muab kev txhaum zais cia lawm. Peb yog neeg ces peb yeej muaj kev txhaum na. Yeej tsis muaj ib tug hais tias yuav tsis muaj kev txhaum. Yog ib tug neeg nws hais tias nws yeej tsis muaj ib qho kev txhaum, nws yog neeg dag xwb os. Yeej tsis muaj ib tug neeg hais tias yuav tsis muaj kev txhaum. Qhov yus xav xwb twb txhaum lawm, qhov yus ntsia xwb twb txhaum lawm na yom. Ces yog li ntawd peb txhob muab kev txhaum zais cia lawm es peb cia li qhia rau Vajtswv. Es koj rov qab mus nyeem ntawm Henplais tshooj 4, 12 txog 13 no yom. Vajtswv rab ntaj mas yog rab riam ob sab ntse yeej nkaug tag nrho peb lub plab lub plawv, Vajtswv pom peb lub cev no ces zoo ib daim tsom iav, Vajtswv paub tag nrho qhov koj xav na yom. Txawm yuav muab zais li npaum twg los Vajtswv yeej yuav tshawb los na. Es yog li ntawd hnub no kuv kuj tsis muaj ntau ntau tab sis kuv qhia li no rau nej hais tias, kuv qhia kuv qhov kev txhaum li kuv hais rau nej os. Kuv qhia rau nej hais tias lub txiaj kis laus ntawd nws tau 40 tawm xyoo no lawm, twb yog 50 xyoo no, es kuv twb tsis xav txog na, yeej tsis nco qab li lawm, tiam sis cas hnub ntawd Vajtswv cia li qhia kuv hais tias qhov ntawd yog kev txhaum thiab no na. Ho yog hais tej nyuag kev txhaum uas yus ntxub lwm leej lwm tus lauj, yus ua mob lwm leej lwm tus lauj, yus ua yus tub sab lauj, yus ua txhua yam txhua tsav hais lus phem mas suav tsis tag yom. Tab sis mas ua li peb hais ntawd, yus pheej xav tias o, nyuag me me xwb nyaj tsis muaj dab tsi no na, tiam sis tsis yog li ntawd. Txawm yog me npaum cas los ua li kuv pheej hais os, txawm yog yav thaum ub yus twb mus de lawv dib los noj, twb mus de lov lawv ib tug kab tsib lawm, twb de lawv ib lub txiv taub ntoo lawm, tej no los yeej yog kev txhaum tib si rau qhov yus tsis paub ces yus yeej tsis nco qab tias yus txhaum yus twb muab ua tas ne yom. Los yog hnub no koj lees rau Vajtswv lawm Vajtswv yeej zam txim tib si. Es kuv ua Vajtswv tsaug hais tias Vajtswv hlub peb kawg nkaus li. Es txawm yog hais tias peb yog ib tug neeg txhaum li kuv no na los Vajtswv tseem hlub thiab tseem hlub koj thiab peb sawv daws. Es peb thiaj los paub Vajtswv, peb thiaj paub hais tias peb yog neeg txhaum os. Kuv hais tiag, thaum yus tsis paub Vajtswv mas yus yeej tsis yog neeg txhaum los yus yeej tias yus yog tus zoo xwb os, yus yeej zoo tshaj plaws lawv, haib tshaj lawv xwb os. Tab sis thaum yus paub Vajtswv no es Vajtswv nyob hauv yus lub siab lawm na, ces yus paub hais tias yus yog neeg txhaum, yus ua tsis tau qhov zoo hlo li. Es ua Vajtswv tsaug hais tias txawm yog hnub no kuv hais tau me me li no xwb los kuv ntseeg hais tias yuav muaj lo puav no pab nej thiab. Es yog nej tseem yog ib tug neeg txhaum li kuv no los koj los lees txim rau Vajtswv, es Vajtswv yuav zam txim rau koj, es Vajtswv yuav ntxuav koj tej kev txhaum huv tib si mus thiab. Es kuv ua Vajtswv tsaug hais tias Vajtswv tseem pub lub sij hawm no kuv rov qab los muab tej lus me me li no qhia rau peb sawv daws, es peb koom siab thov Vajtswv xaus no yom. Vajtswv tus yog peb leej txiv tus zoo kawg nkaus li, koj yog tus dawb huv kawg nkaus, koj yog tus ncaj ncees kawg nkaus li, ua koj tsaug Vajtswv, koj zoo kawg nkaus, koj zoo kawg nkaus, koj ncaj ncees kawg nkaus li. Es kuv yog ib tug neeg txhaum xwb, kuv tsis pom qab yuav qhia li cas, tiam sis kuv qhia hais tias tej kev txhaum uas loj kawg nkaus nyob hauv kuv lub siab, twb yog koj txoj kev hlub nkaus xwb koj thiaj tso koj leej tub Tswv Yexus los tuag saum tus ntoo khaub lig theej kuv lub txhoj, theej peb sawv daws lub txhoj lawm, peb thiaj li los cuag tau koj vim peb yog neeg txhaum xwb. Es ua koj tsaug rau txhua yam uas koj cawm tau peb cov neeg txhaum li no los ua koj cov me nyuam. Es thov kom cov neeg uas hnub no, cov phooj ywg hnub no hnov koj txoj lus no yuav lawv lees lawv tej kev txhaum rau koj, lawv yuav los ua koj ib tug me nyuam thiab. Es koj yuav zam lawv tej kev txhaum tag nrho tib si mus thiab zam kuv lub txim tib si mus thiab, kom peb sawv daws yog koj cov me nyuam dawb huv rau ntawm koj lub xub ntiag xwb, es peb txawj ua lub neej haum li koj lub siab nyiam xwb Vajtswv. Yog li txhua yam hnub no me nyuam muab tag nrho me nyuam lub neej txoj sia thiab cov phooj ywg uas tab tom mloog no fij rau koj, los ntawm peb tus Cawmseej Tswv Yexus Khetos lub npe uas zoo kawg nkaus ua koj tsaug. Amees. Ua Vajtswv tsaug, Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua txhua tus na, es kom peb rov qab sib ntsib dua peb mam tham Vajtswv txoj lus zoo lawm yav tom ntej. Yog nej ho muaj tej lus pov thawj zoo zoo es nej ho xav hais no los hu rau kuv. los yog hu sib tau zoo, wb yuav coj nej tuaj hais nim no tshaj tawm txoj moo zoo kom tib neeg ntiaj teb pom hais tias Vajtswv txoj kev hlub zoo npaum cas thiab Vajtswv txoj kev zam txim zoo npaum cas. Es nyob zoo nej txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua, nyob zoo os.